Sarong Chinese vessel na padaong sa baybayon kan kadagatan kan Bato Catanduanes huli sa panahon. Mga residente naghadit. Uya ang report. Nanutaranan sarong Chinese vessel sa islang probinsya kan Catanduanes. Sigun sa mga otoridad, tulong aldaw nagtinira na sambitan ng Chinese vessel sa Bato Catanduanes. Kanenot na alarma subuot ang Nave Forsol sa presensya kaini. Alagad basado man sa report kan Maritime Situational Center, mayong man subuot ginibong aktibidad ang lunad kan Chinese vessel. Na siyempre na-alarm tayo, we coordinated with the Coast Guard, mga kasama natin dito, under na siya nasa internal waters. So we coordinated with our Coast Guard. So immediately they pinuntahan nila. And on our part naman ng Nav Forsol, we alerted, we ask the Southern Luzon Command if they can provide a maritime aircraft to patrol just to assert our sovereignty. Posible subuot na nagdaong sa naan barko, huli kan maraot na panahon kan mga nakaaging aldaw. Asin kan nagrahay na ang panahon, dagos na ining huminali. Sigun man sa Nave Forsol, mayo subuot ikahadit ang publiko sa presensya kan barko. Halit sina hulita, dagos man subuot si ginibong pagbabantay kan mga otoridad.